Chuknohao tongwi naikhlai tongnai kwplaisa maya gwnang Kaitor. Nono haino hai tini belai belai khe hambai. Tamoni hwnba nwng tini ano haino hai nini elembak kwtharo porinani jora rwphikha. Tini ang porina thangwi tongo Bosong chapter 1 ni 27 no ang tini porinai. Ang bai khwnai tongdi norok. Kokbokhorok swijak tongo, Sengkrak tai borok kosongni samungrok. Omoni Israil nukhungni bokhorokni beremni twiphangrok. Sasaini tei Sarani sengkrak bokhorok tei habugra bebak samung tangnairok bisi kaisa-o talsani ulo tei talsa khe bodol swlaijagwi khorok 24,000 borok samung khlainairok. Jabdielni bwsla Jasobiam khe puila bodolni puila talni bagwi barja mankha. Bini bodol khe khorok 24,000 ka-o. Bo wngkha Peres bosongni tei bo swkang talni bagwi bebak sengkrakrokni slai kotor kuk. Ahosia sa Dodai khe talnwini talo barja mankha. Miklot khe borokni bodolni kotor kuk bokhorok. Bini bodolo khorok 24,000 sengkrak tongo. Ochai Jehoiadani bwsla Benaia khe taltham talo bokhorok chongjakha. Bini bodolo khorok 24,000 tongo. Omo wngkha Benaia, bo borok khorok 30 bokhorokni bisingo khoroksa phan gwnang, bini bwsla Amijabad a bodolni bokhorok wngkha. Tal bwrwini talo Joabni takhuk Asahel, bini bwsla Jebadia bini yakchu wngkha. Bini bodolo khorok 24,000 tongo. Talba talni bokhorok khe Ijar bosongni Samut, bini bodolo khorok 24,000 tongo. Tal dolni tola khe Tekoa-o tongnai Ikesni bwsla Ira, bini bodol khorok 24,000 ka-o. Tal sini tola khe Ephraim bosongni Pelonsa Heled, bini bodol kebengwi khorok 24,000 ka-o. Nokha tal charini tola khe Husathini Sibekai, bo Sera beremni, bini bodol khorok 24,000 ka-o. Tal chukuni tola Benjamin bosongni Anathoto tongnai Abiejer, bini bodol khorok 24,000 ka-o. Tal sini tola khe Sera bosongni Netopha-o tongnai Maharai, bini bodol 24,000 ka-o. Tal chisani tola Ephraim bosongni Pirathono tongnai Benaia, bini bodol khorok 24,000 ka-o. Tal chinwi tola Othniel bosongni Netopha-o tongnai Heldai, bini bodol khorok 24,000 ka-o. Israil bosongrokni samung. Omorok wngkha Israilni twiphangrok. Rubensarokni khe Jikri hwnwi bwsla Eliezer tang okra. Simonni khe Makani bwsla Sephatia, Kemuelni bwsla Lebi, Hasabia, Aron ochai, Sadok, Juda, Elihu, Daudni takhuk Iskar, Mikaelni bwsla Omri, Jebulni Isimia, Naphthalini Obedni bwsla Azrielni bwsla Jerimot, Ephraimni salthang Manaseni Ajemni bwsla Hosea, Pedaia khe Joelni bwsla. Giliado tongnai Manaseni khaksa bosongni khe Sakariani bwsla Ulot, Benjaminni Abnerni bwsla Jesiel, Danni khe Jerohamni bwsla Azarel. Omorok wngkha Israil bosongni twiphangrok mang. Habugra Daud. bising nokha bisi 20 kisa kasukya khorokno lekha liya, tamni hwnba Subraiyung nokhani athukirini slai kwbang khlaina swmai tang kha. Jerusalemni bwsla Joab lekhanani cheng kha, ahai phano pai man liya, aboni bagwi Israilni saka-o jolima klai kha. Hakhe bwswk lekha kha abo habugra Daud bosong Jibano aborok kasa liya. Habugrani manwirokno naikini khlainairok habugrani rangkhokno Adielni bwsla Asmabet kamiyungrokno tei nok kuchukrokno khe Ujani bwsla Jonathan, Kelubi bwsla Ejrini khe panthor orogo samung tangnai. Agur angur barino Rama-o tongnai Simei angur barini arak sepma-o Sibmisa Sabidni olib tei Saikomor buphang Gedera-o tongnai Balhan thok thumjak tongmano Jihua Saronni merarokno Saronno tongnai Sitrai harungni merarokno Adailni bwsla Saphat mangingangrokno Ismaelsa Obel khorok 10 okrarokno Meronotsa Jehedia merarok tei punrokno Hagiringsa Jajij. Omorok bebak habugra Daudni nukhungni manwi mwrwknairok. Daud sak chwrai kok phrwngmani. Daudni sak chwrai kok phrwngmani. Daudni bwkra Jonathan bo belai kok kaham phrwngwi mano tei elem kwrwng. Bo tei Hakmonini bwsla Jehielni habugra bwsarokno phrwngna barja. Ahithophel khe habugrano kok biti rwnai tei Arkitisa Husai khe habugrani bikiching. Ahithophel thwi khe Ahibathar bai Benaiani bwsla Jehoiada yakchu wng kha. Joab khe habugrani sengkrakrokni bokhorok. Kwthar Phola Kaitor chwng jotono pal baksa khe mol brumno hamari khaidi. Amen.